La langue anglaise n'existe pas, c'est du français mal prononcé. Proposition ironique qui donne son titre à un essai de Bernard Cerquiglini, l'un de nos plus grands linguistes en France, qui a fait l'inventaire de la plupart des termes de la langue anglaise et qui affirme après cette étude que 58%, pour être précis, des mots anglais ont une origine ou latine ou française, romane, disons, et ce depuis que, au XIe siècle, la conquête de l'Angleterre par Guillaume le Conquérant a apporté un idiome anglo-normand, roman ou proto-ancien français en anglais. Il y a des exemples qui sont très drôles, qui permettent de saisir à quel point la langue anglaise est truffée de mots français, même et y compris chez ceux qui vilipendent, qui s'opposent à cette prétendue invasion. Bah, ça, c'est une réponse évidemment à ceux qui pensent aujourd'hui que le français est envahi par l'anglais. L'anglais l'a été par le français et je vais vous citer une phrase tirée d'un essai de Daniel Defoe. Vous savez, c'est celui qui a écrit Robinson Crusoe, où il dit I cannot but think the using and introducing of foreign terms of art or foreign words into speech while our language labors under no penury or scarcity of words is an intolerable grievance. Cerquiglini cite et s'amuse du fait que la plupart des mots qui sont utilisés dans cette phrase sont des mots français d'origine. Je ne peux m'empêcher de penser que l'utilisation et l'introduction de termes techniques ou de mots étrangers dans le discours, alors que notre langue ne souffre d'aucune pénurie de mots, constitue un grief intolérable. Et j'ai une autre phrase très drôle que m'a adressée un ami exilé en Australie depuis longtemps, qui contient, elle, quasiment que des mots français. Je vous la lis. The decadent elite entourage made a faux pas causing deplorable consequences and a catastrophic debacle. L'entourage décadent de l'élite a commis un faux pas en entraînant des conséquences déplorables et un fiasco catastrophique. Donc pas besoin de parler de rendez-vous, de déjà-vu, de hors-d'œuvre, des mots qui sont à la mode aux États-Unis pour être un peu chic et raffiné. Pas besoin d'aller jusque-là. C'est dans le dictionnaire anglais lui-même que presque 60% des mots sont d'origine romane et dont une grande partie d'origine française. À bientôt.